Ngan margina iwati iman sadaya da panampo mah tergantung sudut pandang. Panampo manusia mah sudut pandang. Hakikatna eta margina kebenarannya relatif. Paningal manusia mah jadi lebetna aya sudut pandang masing-masing. Aya jelema beunghar make perhiasan emas palsu ceuk nempo emas asli. Aya jelema miskin make emas asli ceuk nempo disangka emas palsu. Itu persepsi. Tak kitu manusia mah Allah itu juga ngawulangkeun panempo manusia mah kitu maka ilmu Allah lebih kuat ya batas panempo ilmu Allah Subhanahu wa taala da panempo manusia mah kitu. Panempo teh sudut pandang saudara. Bukan kebenaran. Jelema miskin make emas asli disangka palsu. Nu beunghar make emas palsu disangka asli. Nah, hidup seperti itu. Nah, salajengna menarik ieu iman sadaya. Rasulullah SAW tadi, Quran benar. Engkau harus menghukumi dengan adil. Maka diuji kenyataan ya. Jadi lalakona bisa dikeskeun di Bani Dover aya jami jenenganna Tu'mah bin Ubairik. Tapi rada cecereman gitu. Hiji mangsa maling baju besi di Qatadah bin Nu'man nu kagunganna teh. Tapi si Tu'mah sieun lamun diteu di imahna kapanggih. Maka si eta baju besi menang maling teh dipihakkeun di imah urang Yahudi. Ngan kaleresan ditakdirkeun tah baju besi basa maling teh di wadahanana kena karung cek basa urang mah. Paragi tarigu gitu. Maka bahasa mawa karung teh katingali tapakna. Tapakna si imah nu bogana ka manehna, di manehna aya tapak ka urang Yahudi teh ya si karung anu tapak tarigu teh bodas meureunna gitu katingal. Tah jami ngagitanana da si imah itu ka imah situ mah situ mah diadili. Lantaran kabuktosan aya tapak eta leungitna baju besi teh ngarah ka imah manehna, tapi situ mah teu ngaku henteu cenah bari mana buktina eueuh cenah henteu cenah gitu. Teu ngaku manehna susumpahan teu ngaku maling. Mengingkari maling eta tiba-tiba sadaya jami tos we ditampa omonganna urang tuluykeun cenah gitu neangan lasakna dituturkeun tapak salajengna ka imah Yahudi da sabada maling teh pande ka imah Yahudikeun. Iwatu iman sadaya jami mutuskeun Yahudi anu maling mah. Itu lantaran situ mah teu ngaku kuat naha da eueuh. Baju besina tah doge ka urang Yahudi. Aya baju besina maneh malingnya. Cek urang Yahudi henteu tah geuning aya ieu teh mi HP cenah atuh mah mi HP. Jelas anu maling teh situ mah da kuring mah ka PHP-an. Iwatu iman sadaya laporan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul dipunut pikeun mengadili. Dina nalika kitu Bani Dover sumping ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dianggap ya sengketa kebenaran. Kahiji itu mah muslim jaga abdi sadaya. Di kelompok Dover teh orang muslim, situ mah bagian dari kelompok itu, dia muslim. Sedangkan lawan perkarana orang Yahudi. Lamun sarih da cenah nyalahkeun tu mah ngamenangkeun Yahudi kumaha citra urang. Kumaha citra urang. Naon margina manya cenah. Kaum muslimin nu salahna Yahudi nu dibelana itu iman sadaya pada akhirnya Rasulullah SAW memutuskan Tu'mah yang bersalah walaupun ditekan ke Bani Dover untuk memenangkan Tu'mah margina sahabat lain Tu'mah cenah
kaum abdi oke keislaman abdi dipertaruhkan itu alasan kuat tapi Rasul tegas lantaran meyakinkan tuh mah nu malingna nu bakal dihukum teh tuh mah Yahudi dibela dia tidak bersalah dia cuma dapat titipan sanajan barangna aya di imah manehna nu malingna teh si tuh mah jadi tidak diteraskan eta jadi dihukum ke Rasulullah tapi kabur bari murtad dia mati di Mekah ketika sedang murtad itulah lakon lengkap nate Rasul diuji untuk menegakkan keadilan tadi diujikan iwat iman sadaya siapa yang bertanggung jawab atas klaim kebenaran Islam orang sadaya jika Rasulullah SAW pada akhirnya memutuskan dengan keadilan sanajan tangtos secara salangkung emosional mah menyalahkan muslim ngabela Yahudi kan dan jika ada orang sadaya oke mah dipayunkeun kena suasana seperti itu tidak akan mudah untuk memutuskan kecuali kaistiqomahan orang sadaya bikin nyantonkeun benarnya Islam tanpa hikmahna lewat iman sadaya orang jadi mengagumi Islam kenapa Islam itu memegang teguh keadilan menghukum umatnya membela Yahudi dan menegakkan kebenaran nah margina ibati usat konsekuensi litah kuma bainanas Quran dilungsurkeun Rasul diutus orang pelanggit kamu menjadi pengadil antar manusia bukan antar muslim kebenaran tidak bertanya muslim atau tidak kebenaran mesti ada kebenaran ta ibatu iman sadaya kebenaran Islam keadilan akan diuji dengan kenyataan hidup Rasul lulus orang sadaya di mangsa bakal majunan situasi seperti itu bahkan ibatu iman sadaya Rasul diriwayatkan mun teh mah pati mah anak kula nu maling kan gitu beranikah kita menjamin seperti itu kadang-kadang tidak mudah itu teh bikin menetapkan kebenaran istiqomah dalam keadilan dalam situasi anu seperti itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lulus anjeunna sangat didesak ku kaum muslimin terutama ku kaum Bani Dawfar lantaran ieu ngaguruksak citra Islam padahal hakikatnya tidak tapi justru jadi fakta benarnya Islam adilnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam jadi jangan takut gitu, kita menghadapi situasi seperti itu ketika orang Yahudi sekalipun benarkanlah walaupun seorang Muslim salah ya persalahkan karena kebenaran universal tidak berkata tentang Muslim atau tidak tapi sekaligus pengen dihunung sadaya kamu orang sadaya tadi teh ya saya paling bertanggung jawab atas klaim kebenaran dan kebaikan Islam orang sadaya harus mampu membawa citra Islam itu tidak mudah simkuring sering ngabahas ngadugikeun kasaun seasarawi asa kena ujung zaman urang dan asa kena ke zaman urang lainnya hidupnya tidak begitu beda dengan zaman urang oke masyarakat di Payunan tidak pasti berbeda, tidak berbeda dan antara jarang-jarang masyarakat dia di Mesir itu kabayang sareng karaos kurang sadaya seolah-olah kita sedang menghadapi masalah itu. Kurang ayeuna. Apakah Islam sudah memantaskan kita, membanggakan kita? Kan itu masalah di Payunan kurang sadaya ayeuna tapi istiqomah lah eta margina riungan sapertos ieu tambah sekalian tampisan pentingna terutama kanggo para pemuda sabab saya asarawi nyentun ka urang sadaya hal-hal sareng misi sareng semangatna sesuai sareng kondisi nu dipayunan ku urang sadaya eta karaos ku urang sadaya sapertos kitu mangga urang lajengkeun kana bahasan salajengna Ustaz Mulyan Budin mangga dia lajengkeun wa na'lamu
dan kita mengetahui annal haqqo bahwasanya Allah Subhanahu wa taala arsala telah mengutus rasulahu rasulnya liyu'adila min hajal izal basyariyah untuk mengadili dengan undang-undang terkait dengan watak manusia. Wal izatul basyariyatu dan watak manusia itu bihasbin indafa'iha dari sisi menolaknya, wa kasuro nadrotaha dan menyempitkan sudut pandangnya, qad tatasawaru sungguh telah nampak annal hukma bahwasanya hukum alal muslim atas muslim, wa tabra'atul yahudi dan menidakkan Yahudi, huwa itu id'afu lil muslimin itu melemahkan umat muslim, wa yuridul haqqu dan Allah Subhanahu wa taala menginginkan ayyuqimal amro untuk menegakkan perintah bil qisti dengan adil, fayanzilu ala rasulihi kemudian turun kepada rasulnya, inna anzalna sesungguhnya kami menurunkan ilaika kepada engkau alkitaba kitab bil haqqi dengan membawa kebenaran, litahkuma supaya kamu mengadili bainan nasi antara manusia itu, bima arokallah dengan apa-apa yang telah diwahyukan Allah kepada kamu, wala takun lil khainina khasima dan jangan menolak orang yang tak bersalah dengan membela orang yang berkhianat. Ayyaka antakul dan janganlah engkau berkata inna hada muslima karena dia muslim, wala yasihu maka tidak pantas anal siko bihi untuk dikenai padanya atau dituduhkan kepadanya al jarimah tuduhan terkait dengan kejahatan, tuduhan berbuat kejahatan, allati yang irtakabaha yang dia lakukan, hatta sehingga la takunu subatu alaih tidak ada celak atasnya, wa iyaka dan janganlah engkau mengatakan atau misalnya janganlah engkau antahsa takut irtafa'a ra'sil Yahudi untuk mengangkat kepala Yahudi, atau dalam hal ini maksudnya untuk mengangkat kehormatan Yahudi, di annahu nakalison karena dalam hal itu lison ada pencuri, qad dan sungguh zoharo telah jelas dengan nampak dengan jelas mimbainil muslimin bahwa pencurinya itu dari orang-orang muslim, wa minasyarafil lil Islam dan bagi kemuliaan Islam an yu'aqiba ayyi insanin untuk menghukum setiap manusia irtakaba khotoan yang melakukan kejahatan, di annahu karena sesungguhnya madama selama qad intasabalil Islam telah dinisbahkan kepada Islam atau dihubungkan kepada Islam, fa'alaihi maka wajib baginya an yasuna untuk menjaga hadal intisab hubungan ini, atau misalnya harus menjaga nama baik Islam, wa iqabul muslim dan menghukum muslim ala khotoan terhadap kejahatannya, wa syahadatun itu adalah bukti lil Islam bagi Islam, ala annahu bahwasanya Islam itu lam yakti tidak datang diyujamila musliman untuk membela muslim atau untuk memperindah muslim, wa ala kulli muslimin dan seyogyanya bagi setiap muslim itu an ya'rifa untuk mengetahui untuk belajar annahu bahwasanya dia itu dakhalal Islam masuk Islam bihaqil Islam maka harus menjalankan kewajiban-kewajiban Islam. Kahiji seasalawi negaskeun perasaan
untuk membela kelompok itu gorizah basariyah, insting kemanusiaan eta kan diluruskan non margina gorizah kemanusiaan tentu harus membela kelompoknya. Jadi itu berlebihan nalika Bani Dover memondot ka Rasul bikin tidak menghukum tukmah membela Yahudi, jangan begitu. Eta teh goriza gitu. Tapi justru harus diluruskan. Goriza kemanusiaan, manusiawi eta teh itu teh kita cenderung ingin membela orang Islam kemudian tidak serak bikin membela dan membenarkan Yahudi, itu adalah sesuatu yang menjadi goriza insting orang sananya, tapi harus diadilkan. Goriza kemanusiaan harus diadilkan dengan tetap berpegang teguh karena kebenaran. Anal hukma alal muslimi wa tabaruk atul Yahudi huwa idaful lil muslimin. Tah pendapat itu teh itu gorijah tapi tidak benar. Ketika menghukum seorang muslim dan membebaskan Yahudi itu kelemahan muslim. Itu tidak tidak berlebihan, tapi salah. Tidak berlebihan tapi salah, justrulah itulah jihad orang sadaya teh nupang berat-beratna iwatus iman sadaya melawan ego sendiri kan, terutama berkaitan dengan keadilan. Bahkan gitu, ketika orang sadaya kehilangan keadilan karena kita menghukumi Muslim dan Yahudi, dengan itu kemudian kita berusaha untuk membela Muslim padahal salah, kemudian menyalahkan Yahudi padahal dia tidak bersalah, itu tidak baik, itu tidak benar. Jadi hal ia saya sering mengingatkan perilaku sedang hal cenderung gitu teh itu manusiawi tapi justru harus dilawan. Jangan memaksa dan kecenderungan membela kelompok sendiri, apalagi berkaitan dengan kemusliman itu kan sangat manusia dan wajar, tapi justru eta beratna kanggo orang sadaya dina majunan tantangan seperti itu untuk mengalahkan Gorijah Basariyah itu untuk tetap adil di dalam hukum-hukum Allah. Jadi mengadilkan Gorijah Basariyah, bukan nuturkan Gorijah Basariyah, meluruskan Gorijah Basariyah. Masalah jana pendapat yang saestuna upami menghukum seorang muslim yang bersalah itu bukan kelemahan. Membela orang-orang yang tidak bersalah walaupun Yahudi, kemudian menghukum orang-orang yang Islam padahal dia yang bersalah, itu tidak mudah, tapi justru itu aja yang harus dipilih. Senajan Muslim salahnya salah kan, dan Yahudi tidak bersalah ya benar kan, gitu. Pela seperti itu. Di annauna kalison qad doharo min bainil muslimin, lantaran jelas situ mate dia mencuri sudah jelas, maka teu dibela. Lantaran jelas manehna parantos mintonkeun perilaku anu bertentangan justru sareng syariat Islam. Wa minasyarafi lil Islam, dari kemuliaan Islam an yu'aqibu ayya insanin, pikeun menghukum siapapun manusia irtakaba khata'an, kalau berbuat salah, muslim sekalipun. Hakim seorang muslim walaupun muslim sekalipun kalau salah harus dihukum, li'annahu madama qad intasaba lil Islam fa alaihi an yasuna hadal intisab. Karena dia terkait dengan Islam, maka dia harus memuliakan, menjaga kehormatan citra keterkaitannya dengan Islam itu, bukan ingin aya dispensasi memanjakan diri dengan keislaman. Wa iqabul muslimi ala khata'in wa syahadatun lil Islam. Bahkan justru dengan itu aya makna anu manfaatna, hikmahna
Ketika seorang muslim menghukum muslim karena salah, itu membuktikan benarnya Islam. Ala annahu lam ya'ti liyujamila musliman, lantaran Islam datang bukan untuk mengelus-ngelus muslim, membela-bela muslim, ngalus-ngalus muslim, memanjakan muslim, tidak. Seorang muslim harus lebih bertanggung jawab. Wa ala kulli muslimin, semestinya setiap muslim an ya'rifa, dia tahu annahu daholal islama bihaqil Islam, dia masuk Islam dengan kewajiban keislamannya. Memang la ikroha fidin, sering dia modali kayak raya paksaan agamanya, kayak paksaan asup 16 jero, kayak paksaan dina agama sok dalil jadi dalil bikin nabihan atau nabi mengpar dina kewajiban. Nya karena Islam nama teu meunang dipaksa, tapi mun geus asup kudu dipaksa untuk teguh karena pendirian, teguh karena hukum. Ulah jadi dalil la ikraha fi din nyantukeun syariat Islam salah. Nya asup nama teu dipaksa, mun geus asup kudu dipaksa pikeun tetap tangguh dina syariat Islam. Iwatu iman sadaya rupina sakitu tiasa kadugikeun dina wengi ieu. Alhamdulillah urang nampi gambaran-gambaran kahirupan anu janten tanggal walet urang sadaya bahwa suatu saat boleh jadi urang ge bakal majunan sapertos kitu, sanes boleh jadi pasti sakirang-kirangna urang sadaya kada mengadili antara diri urang jeung batur. Terutama tadi digambarkan antawis di ruang sadaya sareng non muslim Islam sumping rahmatan lil alamin, menegakkan keadilan bainan nas di antara manusia. Kemudian ketika Allah memerintahkan orang sadaya bikin menolong manusia, itu pun manusia keseluruhan, tidak muslim saja. Mun aya nu cilaka moal ditanya, "Mana teh muslim lain pan moal tulungan." Moal ditanya komo Muhammadiyah kan moal. Pemuda Progresif lain moal. Itulah rahmatan lil alamin. Lamun salah hukum, lamun benar bela, sah. Lamun cilaka tulungan, lamun susah bantuan, sah. Dan Islam langsung rahmatan lil alamin seperti itu. Berarti iman sadaya rupina panitia sepakat rebo payun mah parantos hari Arafah. Bengi Kemis teh parantos darsnya saum teh rebo Kamis Salasa lebaran rebonya. Jadi malam lebaran. Rupina libur orang eusian oge nikmati Idul Adha, di eusian ku amalan-amalan kasolehan. Hadis-hadisna sering dirugikeun ngeunaan 10 hari Dzulhijjah itu adalah peningkatan pahala kanggo urang sadaya amal dina sasi-sasi eta, dina bulan-bulan eta, dina tanggal-tanggal eta 1 sampai 10 eta kangge kautamian anu berlebih, tapi ulah lepat deui naon margina dosa ge berat gitu. Bapak-bapak anggotamihan sok kabita di haroma salatnya 100.000 kali, tibatan salat di tempat saja di Nabawi 1000 kali, genah urang Madinah genah urang Mekah naon margina salat di Nabawi 1000 kali, salat di Masjidil Haram 100.000 kali. Tapi umat kedahi ulah hilaf nu paling dibenci ku Allah naon? Mulhidun fil haram, berbuat dosa di tanah haram itu lebih dibenci oleh Allah. Jadi lain pahala wae berbuat dosa oge berlipat ganda dosanya. Mulhidun fil haram itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berbuat dosa di tanah haram, berbuat dosa di bulan haram. Sasi Dzulhijjah, sasi haram oge ningkatkeun pahala, tapi ke atos-atos dosa oge langkung dibenci ku Allah dipidana dina sasi haram.
Atur saya menuhun Kak sadayana Kak staf pemuda anu parantos berupaya pikeun nyelenggarakeun acara ieu semakin baik ke keluarga Bapak sadaya anu parantos tiasa hadir dina setiap waktos. Oke Kak sadayana sadaya amal urang insyaallah bagian tina kataatan oke kesatiaan urang ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika menjelang wafat hakikatna anjeunna titip ka urang sadaya ajeuna wafat syariatna ulah hilang syariatna ulah ical ulah robi Al-Qur'an kedah tetep berjalan nepi ka hari kiamat boh lafadzna boh aosanana boh maknana boh hukum dan kebenarannya harus sampai pada hari kiamat insyaallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa aqum minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.